Ladies and gentlemen ขอต้อนรับสู่ไลฟ์ 1.6 เย่เอาจริงผมไม่รู้เหมือนกันว่าผมจะทำอะไรดีระหว่างรอสวัสดีทุกคนด้วยนะครับที่เข้ามาดูสวัสดีครับฟู่ตอนนี้เหมือนผมปรับดีเลย์ให้มันแบบน้อยมากแล้วผมโง่ตั้งนานผมไม่รู้วิธีปรับตอนนี้น่าจะเห็นข้อความค่อนข้างเรียลไทม์ไม่น่าดีเลย์เท่าไหร่แล้วน่าจะสักแบบ 3-5 วิมั้งคิดว่าตีลังกาโชว์จะตียังไงก่อนเดี๋ยวผมทำชิงเช่ตีลังกาโชว์ให้ดูไปชิงเช่พิโอเป็นไงเดี๋ยวให้เสามงคลตีลังกาโชว์ก็ได้มิวติดอีกแล้วเล่นอะไรเนี่ยแต่ตอนนี้ยังไม่มาเลยอ่ะเห็นในไลฟ์จริงบอกว่ามาอีกประมาณ5 นาทีไหนใครรอเปิดตัวไหนกันอยู่บ้างดูจากโพลตอนนี้แล้วเหมือนจะเป็นลวนเมย์ประมาณ 60% นะครับไม่มีใครอยากเปิดหาเฉยยีเลยสคิป because I'm broke ใช่เอาจริงผมก็ broke ผม broke มากเลยชิงเชอร์แลนด์กำลังจะเข้าสู่วิกฤตหรือไม่ตอนนี้น่าจะเข้าสู่วิกฤตการเงินครับผมคิดว่าผมคือตอนนี้ผมมีการันตีอยู่แต่ผมคิดว่าผมน่าจะเอาไปใช้กับเบลดแล้วค่อยมาให้คุกกี้ทำนายในไลฟ์กันว่าผมจะได้ลวนเมย์ไหมซึ่งถ้าผมไม่ได้ก็จบเพราะว่าเดือนนี้ค่อนข้างถังแตก ไม่ไหวจริงๆแล้วก็คงเก็บไปเปิดSparkle ผมไม่ค่อยชอบชื่ออังกฤษเลยชื่อมันเหมือนยาสีฟันไงไม่รู้ช่วงนี้ broke มากเพราะว่าหลายตัวหน้าเปิดหลายตัวจริงๆรอเปิดไรเดนฮะงอนแล้วไม่ดูแล้วเอ้างอนไปไหนไม่ดูแล้วหรอมารัวๆเลยช่วงนี้ต่อไปก็อะไรนะBlack Swan ปะ Black Swan แล้วก็ Sparkle ผมเรียกฮานาบิได้ไหมผมชอบชื่อญี่ปุ่นมากกว่ารอกดฟูรินะไม่ได้เข้าออกไปแล้วหรอตอนนี้นาเวียเข้ามายังสวัสดีครับ คนชื่อซัน
อนนี้ก็รออีกประมาณ3 นาทีนะครับกว่าจะไลฟ์กัน ซึ่งกว่าจะไลฟ์จริงๆก็กว่ารถไฟจะบินกว่าจะพูดนู่นนี่นั่นรอบนี้จะดูเป็นภาษาอังกฤษนะครับ เพื่อจะได้เข้าใจอย่างรวดเร็ว แล้วก็จบแล้วไปตัดคลิปทันที จะได้ไม่เสียเวลารอนะครับ จะเปิดด็อกเตอร์เขาน่าจะแปลก ด็อกเตอร์แปลกมากติงตองมากเลยเท่าที่ผมเห็น โปรโมท Discord หน่อยตอนนี้นะครับเรามี Discord อยู่แต่ว่าลิงก์หมดอายุ แต่ว่าเดี๋ยวผมน่าจะมาประกาศอีกรอบหนึ่งรับคนเข้ารอบ2ก็ตอนนี้ Discord ค่อนข้างอบอุ่นคิดว่าตอนนี้น่าจะมีคนอยู่ใน Discord กันอยู่ใช่มีสวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับผมรู้ว่าทุกคนใน Discord ฟังผมอยู่ตอนนี้มี3 คน เอ้ยมันมีห้องลับอยู่จริงๆมีมากกว่านี้ใช้ไมค์อะไรอะครับเสียงดีจังผมใช้ไมค์ Blue Yeti ที่ผมซื้อมาเมื่อน่าจะประมาณ4-5 ปีได้ละนานมากซึ่งเอาจริงๆผมค่อนข้างเฉยๆกับไมค์นี้สมัครแก๊งกับ YouTube อันไหนดีกว่ากันคุณมาคิรี่ของแก๊งจะถูกกว่าแต่ว่าได้เข้า Discord เหมือนกันไม่แน่ใจว่าคุณมาคิรี่เข้ามาอย่างเพราะว่าผมน่าจะทักไปส่วนตัวในแก๊งแล้วนะแต่ถ้าไม่เป็นไรก็เดี๋ยวผมทักไปอีกรอบนึงมันก็ทักมาหาผมก็ได้ไม่ได้อยู่ในดิสครับจริงๆมันเชื่อมแล้วมันก็เข้าได้เลยนะลองเชื่อมดิสกับดิสตัวเองเข้ากับ YouTube ดูยังเข้าแล้วโอเคตอนนี้รออีกประมาณ1 นาทีนะครับดูจากแชทฝั่งภาษาอังกฤษแล้วก็เริ่มแตกตื่นกันพอสมควรใครพอจำไอ้นี่ได้ไหมไอ้ลิงก์ที่มันเวลากดรับโค้ดคือเราจะได้ไม่ต้องมานั่งแบบแปะแล้วก็ไปกรอกกันเองผมจำได้มันมีเว็บของ HoYoverse นี่แหละใช่ถ้าของแก๊งมันจะไม่ได้ผูกกับ YouTube ก็คือถึงว่ามันจะเขาเรียกอะไรค่าสมาชิกมันถูกกว่าแต่ว่ามันไม่เชื่อมกับ YouTube มันแยกกันก็เลยบอกว่ามันก็จะมีข้อดีข้อเสียแตกต่างกันออกไปนิดนึงได้แปะลิงก์มาเลยผมจำไม่ได้เหมือนกันมันจะได้อ่าจะได้กดรับกันทั่วถึงรู้สึกว่ามันแค่ล็อกอินแล้วมันก็กดโค้ดมาได้เลยจะได้ไม่ต้องมานั่งกรอกแต่ว่าโค้ดก็มีเวลาจำกัดเหมือนเดิมใช่ในแอปแต่ผมจำชื่อไม่ได้ผมหาไม่เจอเลยไหนแปะแล้วก็บอกผมอีกทีตอนนี้ก็น่าจะใกล้เวลาเต็มทีแล้วเราตัดมาเราตัดมาหน้านี้กันเลยดีกว่านะครับมาพอดีเลยสุดยอดจริงๆได้ยินเสียงใช่ไหมโอเคนึกว่าเป็นละครใบ้อีกรอบนี้อันนี้หรออันนี้มันแปะธรรมดานี่ไม่ใช่หรอหรือว่ามันล็อกอินผ่านอย่างนี้วะผมจำไม่ได้เดี๋ยวนะโฮโยแลบผมจำได้ว่ามันโฮโยแลบแต่ผมจำวิธีเข้าไม่ได้ผมจำไม่ได้ว่ามันต้องเข้าไปตรงไหนต่อไม่เป็นไรเดี๋ยวแปะแบบเดิมไปก่อนแล้วกัน
จะเปิดโฮโยแลบแล้วก็สิ่งแรกที่ผมเห็นก็คือ ก็คือสิ่งนี้ทำไมคู่นี้มันหลังๆมันมาแรงกันเหลือเกินเอาจริงๆผมรู้สึกว่ามันเป็นคู่ที่แอบแปลกๆนะแบบว่าคือชิงเช่มันก็พยายามแบบกูไม่อยากเจอเพราะเพื่อกูจะได้นอนขี้เกียจอะไรเงี้ยแต่คนก็จิ้นเอาซึ่งผมก็มีบ้างแต่ว่าผมจิ้นผมกับชิงเช่มากกว่าเรียกว่าโฮโยแลบรู้ใจนะครับว่าผมอยากดูอะไรผมรอหลวนเหมยแต่ผมไม่รู้ผมจะได้ไหมสำหรับคนที่สมัครสมาชิกเข้ามานะครับก็เดี๋ยวคนที่ไม่ใช่ดิคนที่เป็นสมาชิกอยู่แล้วเดี๋ยวผมจะพยายามเพิ่มอีโมจิเข้าไปเพิ่มด้วยนะครับรวมถึงใน YouTube แล้วก็ Discord ตอนนี้รู้สึกว่ามันยังไม่หลากหลายพอดรเลโชผมรอเขาอยู่เวนเจอรีนน่าจะมา2 จุด something ปะไม่แน่ใจแปลว่า2.0 แล้วขึ้นดาวใหม่แล้วก็คงวนเวียนอยู่กับกรมสรรพากรเฮอร์ต้าแล้วก็เพนนาคานี่วนอยู่แถวๆนี้แหละผมว่าเซียนโจนี่ออกมาสักทีเถอะเบื่อแล้วเอาจริงๆฮานาบินี่ผมรู้สึกว่าผมคาดหวังไว้มากกว่านี้อาจจะเป็นเพราะชุดมั้งเลยรู้สึกว่าความคาดหวังผมมันน้อยลงผมชอบหลวนเหมยมากกว่าฮานาบินะแต่ว่าชิงเช่ต้องการเพื่อนผมก็เลยต้องยกลำดับความสำคัญให้กับฮานาบิก่อนแล้วหลวนเหมยอาจจะไปรอรีรันอีกรอบหนึ่งรถไฟขบวนนี้ติดไฟแดงอยู่นะครับติดนานจังวะคอมเมนต์ว่าไงบ้างคอมเมนต์บอกว่ารอไม่ไหวแล้วดูเหมือนทุกคนจะเปิดรวนเมกันหมดเลยนะครับจากโพลตอนนี้ประมาณ 56% แต่รวนเมเท่าที่เห็นก็ดีวะ ก็โคตรดีอ่ะด็อกเตอร์ก็ดีด็อกเตอร์แม่งติงตองแพทหน้ารอเปิดรีรันรู้สึกมันจะมี2 ตัวปะเท่าที่ผมเห็นที่ได้ยินมาขอบคุณครับคุณโบนัสสำหรับการโดเนทให้สวัสดีครับมาพอดีสมาชิกมากันพร้อมกัน3 คนคุณสครูรัมสมาชิกหมายเลข76ผมจะบอกว่าถ้าผมต้องไปออกงานข้างนอกหรืออะไรเงี้ยผมจะคอสเพลย์เป็นสครูรัมJust get him to recommend me. And his astonishing wisdom in the field of broadcasting โอเบิร์ตก็เป็นสมาชิกอัจฉริยะไปด้วยเหรอ Ergo, the Genius Society hereby confers upon Mr. Owlbert the title of Member 85. นี่มันกุหลาบของอาร์เจนติหรือเปล่ารักแรกพบของผมหลวนเมย์โอ้ยน่ารักจังเวอร์ชันจิบี Since when does Albert ask bad questions? แล้วก็กรุกรู This little bird has an active imagination. Quit daydreaming! แต่หลวนเมย์ตลกอย่างหนึ่งตรงที่ว่าคือชื่อมันมาจาก
เพราะว่าหลวนกับเหมใช่ไหมหลวนมันคือไอ้เอ้ย had gotten rid of most of the society members. I didn't have a lot of hope for this. Oh, เอ้ยแมว it's here. ทำไมแมวเหมือนเยลลี่เลย Madam Herta, open zone. Bus คือ 1.6 เราต้องเลี้ยงแมวเหรอ clearance zone. เฮ้ยมีปลูกอะไรด้วย อะไรเขียว There's much you don't know about the space station. ๆ โอ้ยงามเหลือเกิน It's crucial to mask your expression and Ugh. ascertain the situation. If กีตาร์ที่หลวนเหมถืออยู่มันเรียกว่าหลวนอะ can see through. หลวนตามชื่อเลยไม่น่ารักอะกระโดดหมายถึง A genius move. And how do you counter it? เอ๊ะเฮ้ยแขนทำไมมันรีบลง With portrait of internal turmoil. รูปใน Splash Art คือใช้เพื่อการโฆษณาใช่ไหม Do try to think for yourself. The gods of the starry หรือมันก็ล่ำอยู่ skies abandon the world. Only the wounded เฮ้ย savior แอสตาเป็น the world ผู้ใช้สแตนเหรอ light of destruction. No matter the distance, อย่าบอกนะว่าบอสใหม่แต่สกินเดิม will find you. นี่มันโนอุสนี่หว่า Huh, audience dice. อ๋อคิริโอใหม่เหรอ Precious. โอ้ my god หลวนเหมทำผมหัวใจเกือบวายป่ะทุกคนกรอกโค้ด เพราะว่าเราลืมเว็บ จะต้องลองกรอกเองดูก่อน โอเค เรียบร้อย เราจะปิดโพลไว้ที่นี้ก่อนนะครับเราก็จะแปะโค้ดอันใหม่ไปสรุปเนื้อเรื่องก็ยังไม่ได้ไปดาวใหม่ใช่ไหมก็ดูทรงแล้วน่าจะเป็นอย่างนั้นน่าจะวนเวียนอยู่ในSpace Station นี่ก่อนแต่หลวนเหมนี่ทำผมใจคอไม่ดียังพูดไม่จบเลยเรื่องหลวนเหมคือหลวนมาจากกีตาร์ของนางมันแล้วเหมมันแปลว่าเขาเรียกอะไรวะบวยน่าจะเป็นของโปรดนางชื่อเหมือนโค้ดเนมมากกว่าใช่มันกล่องในโฮโยแล้วเลยแต่ผมลืมเว็บ Welcome to the version 1.6 Crown of the Mundane and Divine Special Program. On today's program, โอ้ยหลวนน่ารักมากเลยอะหลวนสวยมาก heavyweights from none แต่ other than สครูล่ำตลกอะหน้าตาน่ารักอะ Oh, why don't you introduce yourselves? Madam Herta, care to kick us off? Whatever. Herta here. Madam Herta, like we said, remember? Enthusiasm. Seriously? Fine. Hello, I'm Herta. เธอต้าจะมี5 ดาวไหมแต่น่าจะเข้าใกล้เนื้อเรื่องมากขึ้นเพราะว่าออกมาจากดาวแล้ว Hello, dear viewers. I'm Ran Mei. I suppose that makes it my turn. Greetings, viewers. เสียงน่ารักจัง I am Screwlum. It's a pleasure to meet you. Oh, the pleasure is all ours. I never thought I'd be interviewing all three of you at the same time. I guess the great news must have finally recognized my potential. Don't get ahead of yourself. This is a สครูรัมนี่คือแบบ scheduled กด space station อีโมติคอนเหรอ for you. We had ก time ด for อีโม a จิ show. พูด Or, to put it another way, participating in your program was a way of maximizing the utility of our itinerary. Two birds, one stone. Thank you. โอ้ยคนอะไรหัวล้อก็น่ารัก Anyhow, we saw from the trailer that the story is making a return to Herta Space Station. Intelligence available for release indicates the following. เอ้ย Madam Ron May has ชื่ออะไรนะ commandeered บูบู one of ใช่ไหม the space station ไอตัว zone's ผีม่วงๆอ่ะ biological เอ้ยมี science ซาลาเปาด้วยเหรอ experiments. I like to avoid อันนี้ก็น่าจะเป็น attracting too แอ much เรียใหม่ attention ใน with my experiment. Space Station ป่ะ And the station had a sealed off area available. Herta was kind enough to lend it to me. Big enough to spread across 3 levels. This โอ้ area มีตั้ง is a 3 ชั้น brand new domain waiting for us in version 1.6.
Welcome to Herta ทำไม Space Station. สถานีอวกาศเฮอร์ต้ามีแต่ตัวอะไรน่ารักเต็มไปหมดเลย Secrecy surrounding the zone. น่ารักยันผี Currently, not a soul to be found across the whole domain. Rebuttal. Your assertion excludes the existence แมลงอีกแล้วเหรอ of organic life operating in the area. Naturally, as I was saying, the story is Hey, set to Mel. unfold in this new domain. Wait, so you still Hey, in the ni man- seclusion zone, Ronnie? I do. My research has encountered a few ต้นไม้ เขียว anomalies. I was hoping the Trailblazer could do me a small favor. โอ้ Favor? อยากจะให้ผมทำอะไรก็บอกได้หมดเลย ไม่ว่าจะเรื่องเล็กเรื่องใหญ่ทำได้หมดเลยนะครับ About the second one, but this is a golden age for latest biological update of science. simulated universe and gathering And version 1.6 is brand new Trailblazer continuance. คือเนื้อเรื่องหลักรอบนี้คือไปช่วยงานพวกนี้สินะ Madam Ron May for the first time. อัปเดตวันไหนคิดว่าน่าจะ Herta Space Station. For 27 example? ปะ27ธันวา One such 27มันก็ headache is the 28นะ result of the little life forms that Ron May has been cultivating. I'm afraid that's the nature of biological science. Surprises and accidents in equal measure. Not to mention, เสียงน่ารัก the เสียง station ดี is จังเลย hiding more secrets than you might have thought. Various crises bubbling to the surface, Herta's puppet falling prey to an ambush, and a new provocation that the geniuses must face up to. Nothing a small favor can't fix, right? We got the three geniuses ช่วยไม่ here. เป็นเบสเขาไม่เป็น In Mr. เป็นทาส Albert's เขานะครับ previous broadcasts, the adoption of a light-hearted tone usually indicates the presence of a อย่า formidable เพิ่งร้องไห้กันใจผม น้ำตาไหลหมดแล้วตอนนี้ This is a top secret experiment, but trust me when I say that the adventure ahead is a journey into both the power เอาจ and ริงๆถ้ามันยืดอีกแพทหนึ่งนี่คือมันจะแย่มากเลยนะ And what better way to prepare our อันนี้น่าจะเป็นกระสุนนัดสุดท้ายที่เกมจะยืดได้แล้วก่อนที่จะเข้าเนื้อเรื่องหลักจริงๆ พร้อมถวายกายและหัวใจชินโซซาซาเกะโอ้ my god ถังแตกก็ถังแตกก็ตอนเนี้ย Madam Ron May is an ice-type character following the path of harmony and member 81 of ธาตุ the น้ำแข็ง Genius Society. ที่จะมาแช่กระเป๋าตังค์ผมนั่นแหละ Her research has focused on biological science. That's right. Biological science is Oh a my God. boundless field. I rarely have time for leisure. And despite being one of the founders of the simulated universe, I seldom step up to เอ๊ะ the สรุป plate. ว่าสะดือรอดเหรอจำได้ว่าก่อนอันนี้เหมือนมีคนจีนไปประท้วงหรืออะไรสักอย่างนะ Name. My name? My parents organized themselves into a flat hierarchical structure. My name is simply the combination of their surnames. Fascinating. What a spellbinding tradition. ไม่ได้ฟังที่เขาพูดกันเลยตอนนี้ผมกำลัง a little thick, อ่า Mr. Albert. โดนล้าง Are สมอง you hoping for something in return? Who wouldn't hope for a blessing from Madam Ron May? Trailblazers agree with me. Then let me remind you that a genius's blessing isn't always a result of generosity or kindness. Meaning. แต่เรื่องนี้น่าจะเกี่ยวกับเทพดาราโนอุส You ปะ tell me. รู้สึกว่ามันเป็นการรวมตัวแบบ การรวมตัวของอัจฉริยะทั้งหลายชาวปัญญา may hold surprises. Spoiler atomic clock. I think it's time we took a look at what this แต่ดรเลโชก็น่าจะเด็ดเหมือนกันวะ do on the ต้องดูอีกที battlefield. Don't you? My basic attack, threading การโจมตีปกติของ deals ฉัน ice damage to a สร้าง single ความเสีย target, หาย while my ให้กับ skill, ให้สร้างความเสียหายน้ำแข็ง slow swirls, can increase the weakness break efficiency of โอ้ all สกิล allies. เพิ่มประสิทธิภาพการเบรก Petals to stream, repose and dream, which creates a field. อันติก็คือเล่นกีตาร์ฮีโร่ญี่ปุ่นเอ้ยกีตาร์ฮีโร่จีน Work of art, madam. Within the field, allies experience an all-type resistance penetration increase, and Oh. when breaking an enemy's weakness, they afflict them with อั a นติ mark. คือเพิ่ม This อัตรา marker การ trigger are the เบรก enemy's next แบบว่า action, ไม่ใช่เขาเรียกว่าอะไร prolonging แบ their บ weakness break state. เจาะเกาะแรงขึ้นนะ Action and inflicting them with additional ice แล้วก็ติด damage.
You ติด have ส a ถา knack นะ for เหมือนดอก exploiting ไม้อะไรสักอย่าง enemies' นึง weakness, Ron May. I'll say, and we didn't even mention her technique, Silken Serenade, which allows the team to automatically trigger an effect equivalent to her skill at the start of the next เท battle. คนิคนั้นจะ In the เหมือน simulated universe, when ปรับ Ron ทั่ว May ไปที่แบบว่า possesses ก Silken ดก่อนเข้า Serenade, ไฟแล้วก็ได้ and when an ally ส attacks ปีด a หรืออะไรอย่าง simulated งี้วะ universe สปีด enemy, แท็กนู่น the นี่ battle's เพิ่ม ended อั as ตรา if เบร the ก enemy's weakness was attacked. The attack ignores weakness types and can deplete What? the toughness of all enemies. ก็คือ Breaking a weakness can trigger the weakness break effect that corresponds to the attacker's own type. Not only that, ก็คือตี in the simulated ตีแบบ universe, ไม่ส for น every ธาตุเหรอ blessing possessed, ก่อน the เข้าไฟ toughness reducing damage of the current attack is increased, and extra additional ice damage is dealt. Well, very good. Sounds Wow. to me like you have an interest in testing the simulated ก็คือเหมือนเป็นตัว universe. ที่ควรมีทุกบ้านอะไรอย่างงี้ Trailblazers ปะ get to know Ron May. Another scholar with connections to the Genius Society will be appearing in this Trailblaze Continuance. ดูเป็นตัวที่ใส่ได้ทุกทีมอ่ะ I assume you're referring to the gentleman with the alabaster head. Classic Mr. Scrollum. Able to see the gentleman behind เชี่ย the mask. ชิงเชอร์แลนด์แบบว่าหวั่นไหวแล้วอะตอนเนี้ย Herta, you're being a little harsh. Sounds like you two are well acquainted. Without further ado, allow me to ต่อไป introduce him. ใครเอ่ยด็อกเตอร์วะด็อกเตอร์ไม่โดนเนิร์ฟกล้ามใช่ไหมเมื่อกี้แอปเปิลหล่นใส่หัว เอาหนังสือฟาดเหรอวะโอ้ ปลาช็อกใส่วะอันตีแม่งติงตองยังวะ Or Dr. Ratio as he's known, is อัน an ตีแม่งติงตอง imaginary ชิบหายเลย character following the path of the hunt. คือมันเสกเสามาได้ใช่ไหมเสกเสาแล้วก็หล่นให้มันทับ Worshipping คือ organization. คือมันเสกมาให้ทับตั้งแต่แรกก็ได้แต่ไม่เอา I can't stand อยาก the โชว์ sight การ of คำนวณของกู The ก่อน Genius Society consists of vanguards from various fields who act in isolation. In contrast, the intelligentsia El Guild Le advocates for the Boso. dissemination of knowledge, allowing for a broad church of followers of Noose who work towards furthering this end. Question. Does the current universe derive greater benefit from the unparalleled talents of the พี่ทา Genius โกลัสเหรอ Society ดูเหมือนไม่น่าใช่หรือเปล่า or the mutual learnings ไม่แน่ of ใจ the Intelligentsia Guild? You sure? มันมีองศามาเกี่ยวแล้วพี่ทาโกลัสมันต้องมุมฉากแต่เรามันมาคุยมันไม่ใช่ไลฟ์คณิตศาสตร์หรือเปล่า Is that why Dr. Ratio joined the Intelligentsia Guild? A devotion to science? A desire to share scientific knowledge? Exactly. Dr. น Ratio อกใจ presides ชิงเชื่อ over a total of 52 คุณกำลังพูดถึงเรื่องอะไรกัน And yells at people until they burst into tears. Strict teachers make for good students, and any student who makes it to the end of a program will be an expert scholar in their respective field. And an emotional แต่สตา wreck. ร์ช็อคเมื่อกี้เหมือนจะเป็น follow up Ignorance is attack an ป่ะ ailment, ดูจากทรง the แล้ว expungement of which only our Dr. Ratio can achieve, and which entails necessary hardship. By which you mean the destruction of any and all self-esteem. เป็น His creations ล่า have สัง helped หารเหร many อ worlds look beyond their แต่ว่าตัวน่าจะ borders บางวะ and step into the future. จานส I ถา feel ปัตย์ like we might accidentally be discussing. Perhaps I should intervene. เอ้ยเหรอ Dr. Ratio's desire ก็ to อาจจะ ช ใช่ อบ cover จังคน ignorance เก่ง with ฟิสิก truth ส์นิ is สัย well แ known. ปลก It's time for us to ขอบคุณมากครับ คุณ assess เจที่โดเนทมาให้ his ชอบจังคน prowess on the battlefield. นิสัย During แป his ลก basic attack, mind is might. Dr. Ratio ชอบฟิสิกส์หรือว่าชอบ brandishes his codex, ชอบหน้าตา dealing เขา imaginary damage to a single target. Question: การ์ตู Why น does โค he ตรติงตอง carry เลย a อะ codex ผ with มว่า him? อ๋อ ใช่มันถือโคเด็กนี่วะ Intellectuals enjoy persuading others with quotes. ถือหนังสือ I ฟาด think Dr. Ratio takes that to mean hitting people with them directly. ก็คือ Dr. เสริม Ratio's skill เสริมสร้างความรู้ให้ศัตรู deals imaginary damage to a single target, while his talent, Cogito ergo sum, may trigger him to launch a follow-up attack ข้าง after บน using his คืออะไร skill. อ่ะ As a rigorous academic researcher, Dr. Ratio pays close attention to his enemy's debuffs during battle. เฮ้ยมันแรงยังวะ The enemy has, the higher the chance of him launching a follow-up attack. ชอบฟิสิกส์อยู่แล้วแล้วก็ชอบมากกว่าเดิม His ultimate three-step paradox. The good doctor เนี่ยมันเรียกเสาออกมาทับได้แต่มันไม่เอา through a series of precise calculations and ทำ measurements, ต้องทำมือเป็นตัว L victory of maximum pain. The target enemy suffers imaginary damage and is afflicted with wise man's folly.
When a target with Wise Man's Folly is attacked by an ally of Dr. Ratio, ชิจะตาช็อกโคตรแรงเลยอะ attack against the target. And when using his technique, Mold of Idolatry, Dr. Ratio creates a dimension and taunts nearby enemies. When attacking an ไม่ enemy รู้ within the dimension จำไม่ได้แฮะ within a ว่าคน battle, พากย์เสียง there's a chance of reducing the target's หลวนเหมย speed. คือใคร It ภา would ษาญี่ปุ่น appear those 5 statues are made in his own image. นี่มันโจโจ้แล้ว Dr. Ratio suffers from a certain มันมีท่า degree โจ of โจ้เลยเมื่อกี้ narcissism. To Ta put Joe it Taro, mildly, Also in version 1.6, Trailblazers will finally be running into an old friend. The elder of 2 siblings, very different from the other, yet bound to her all the same. It's Hanya's elder sister, Shui! เฉวยยีแล้วเหรอกำลังยังเพลิดเพลินกับพี่ด็อกเตอร์ไม่หายเลยอันนี้เป็นผมก็ต้องเปิดปะเพราะว่าเป็นควอนตัมเราต้องมีควอนตัมให้ครบทุกตัวว้าวแต่อันติดูอละทรงพลังดี Shui is a quantum type character following the path of destruction, whose original body was replaced long ago with a permanent puppet system. The system was constructed for Shui Yi on behalf of the 10 Lords Commission. The commission agreed แต่เสา that for เมื่อกี้ every เหมือน culprit ถ้า Shui จะไม่ Yi ซ้ำกันมั้ง apprehended, เรียก she ออก would มา be rewarded with a half day's แบบสุ่ม waitspan. A reasonable arrangement. Better than my one. Like her sister Hanya, Shui Yi is a formidable presence on the battlefield. Shui Yi's basic attack เฉวยยีเป็นcan deal destruction quantum ปะ damage ผมดู to a ไม่ทัน target เมื่อกี้ enemy. Her skill, Iniquity Obliteration, can deal quantum damage to a single target and adjacent enemies. อ๋อ And ส as a กิล judge ตี of the 3 10 ตัว Lords Commission, Shui Yi's talent is a little out of the ordinary. When Shui Yi and an ally deal damage to an enemy's toughness, stacks of karma are accumulated. ฮะตีตัวอ๋อ So she's good at Uh, trying criminals? The best! When karma stacks to the upper limit, Shui Yi immediately launches a follow-up attack Wow. on the target enemy, เอ้ยเท่ dealing ว่ะ quantum damage. Her ultimate, Divine Castigation, can deal quantum คือ damage พร to ส a วรรค์ single จะต้องตี target ตัว and ที่ toughness depletion that ที่เก่งที่ ignores สุด weakest ฝั่ง types. นู้นเราจะ The ได้ more สแต็ก toughness depleted, the greater the damage. Breaking weaknesses irrespective of type. แต่อันติสวยดิดูแบบทรงพลังดิ When Shui Yi uses her technique, Summary Execution, to attack an enemy in ว่า enter ละ battle, เท she คนิค deals quantum เป็น damage สกิล to กด all ตี enemies. Yes, sir. It's time. We talked about version 1.6's banners. During the first phase of version 1.6 in the Dr. character Le- event warps, Flow Triptych Dr. Leisho and a lostเข้า soul. Trailblazers can obtain the limited 5-star characters จะต้อง Ron May and อ่านรู้เรื่อง Blade respectively. Not to mention, the 4-star อ๋อ character Blade Shui นี่ Yi นะ will be joining version 1.6's first phase character warp. โอ้รอบนี้เฉวยยีอยู่เฟสแรกเหรอ Now, during the second phase of version 1.6 in the character event warps, Pantaray and Nessun Dorma, Trailblazers can obtain Pantaray. the limited 5-star characters Dr. Ratio and Kafka respectively. อ๋อ I ครึ่ง wondered แร when ก that lady might be making a return. ครึ่งแรกหลวนเหมยกับ And let's เบลด not forget ครึ่งหลัง At 1.6's first Oh my phase God. Lycone event warp, the drop rate of the 5-star ครึ่งหลัง Lycone Dr. Leisho by กับ Fast Kafka Self in the Mirror will be boosted. And in the Bicone Reminiscence Lycone event warp, the drop rate of the โอ้โห 5-star นี่คือกะ Lycone, the กะ Enrichable รีด Side, will รีดก่อน also ขึ้น be แพทช์ใหม่ใช่ไหมเนี่ย Version 1.6's second โอ้โห phase will also see the 5-star Lycone ทำไมมันมีความ with the ติงตองในตัว baptism of บอกว่ามี God. เป็ดอยู่ในอ่างอาบน้ And during the Lycone event warp, Bathing Cảm nền mà. relaxes both the body and the mind. It is of great benefit to our consideration of both the universe and ำ Baptism philosophy. of Pure Thought การ Check out the yellow ชำระบาป And finally, in the aforementioned Bygone Reminiscence Lycone event warp, the drop rate of the 5-star Lycone, patience is all you need, will also be เขาเป็นคนน่ารักผมรู้สึกเขาเป็นคนติงตอง Lycones, it's been a pleasure. เป็นคนที่ think ติด it's มาก time for some mental recuperation. Stay tuned for more updates. โค้ดอีกแล้วครับเราใช้ช่วงเวลานี้ชื่นชมความงามของทั้งหลวนเหมยแล้วก็ดรเลโชผมกรอกโค้ดของผมกันโรเนียเล่นโทรศัพท์รอจนเบื่อแล้ว
โอ้ my god มันปักแล้วมันติดกันเลยเหรอ ตายเดี๋ยวเอาของคุณปกป้องไปแล้วกันปักไปกัน Welcome back, Trailblazers. Now that we've กลับมาแล้วเหรอ introduced our new characters, อันนี้ก็น่าจะต้องเป็น it's time to delve deeper into version พวก 1.6. เกมเพลย์ First พวก up, อีเวนต์อะไรอย่างงี้ป่ะ about to make a big splash on the space station. มอนเดิมมอนไม่ใช่เลยมอนใหม่สกินเดิมแต่มีท่าใหม่ท่าโจมตีก็อลังอยู่มี Impact Frame ด้วย I can see how that would make a big splash. Do I recall someone mentioning เพลงมัน accidents on the space station? In the process of clone cultivation, Madame Ron May did encounter a certain anomaly. An anomaly in the form of a Swarm King prototype and fierce swarm disaster entity, Star Crusher, Swarm King Scaricabaz. Thanks to an incident during the experiment, this borehole planet's old crater. ไอเนื้อเรื่องแมลงนี่ก็เริ่มรู้สึกว่ามันเยอะขึ้นเรื่อยๆเรื่อย There's that light-hearted tone again. Ergo, we're screwed. Fool me once, shame on you. Fool me twice, I kick your butt. Don't panic. Madame Ron นี่มัน May Blue has shared Beetle หรือ with เปล่า us one of her research papers. Star Crusher รอ Swarm สรุป King อยู่นะครับ ก็ Scaricabaz เดี๋ยวไป analysis ตัด of เนี่ยแหละ asexual หลังจากจบอันนี้ propagation performance induced by อุ้ย specific วกใส่ gene หัว sequences. เต็มหน้าเลย Let's start with the abstract and keywords, shall we? Get to the point! Leave it to me. Star Crusher Swarm King Scaricabaz possesses immense propagative capabilities. สคาลักกา When เบ in ส its เหรอ multiply state, the สคาลัก Swarm มันแปล King ว่า produces more of its own kind with ไอ้นี่ every แมลง attack it เขาเรียกอะไร sustains. เหมือนด้วงอะ Wait, every attack? So the swarm just keeps multiplying the more we fight it? Somebody's getting ฮะ ก็คือยิ่งตีแล้วก็ยิ่งเรียกลูกน้อง This มาเหรอ multiply state is also when the Swarm King is most vulnerable. Breaking its weakness at this moment can cause it to explode. That's right. As highlighted in the paper's โอเค conclusion, ทำลาย maintain your focus on the Swarm King's จุดอ่อน targets. จะทำให้ I'm the weakness break จะทำให้ just ระเบิด right, ก็แปลว่า and เอามา Star ขายหลวน Crusher เมย์นี่เอง Swarm King Scaricabaz เอามาขายหลวนเมย์ can be defeated. Furthermore, after completing the 1.6 Trailblaze continuous mission, Echo of War, Borehole Planet's old อ๋อ crater, will เป็น become บอส available. ประจำสัป Complete ดาห์ this นี่เอง challenge to obtain the advanced เห็น trace ปะ level up เอ๊ะ material, เห็นอะไรปะ past แพ้ evils น้ำ of the แข็ง Borehole Planet แพ้จินต disaster. ภาพ เอามาทำอะไร มันเอามาขายตัวละคร Entities in this location characterized by aggression? Affirmation, it is reasonable to conduct such experiments within a sealed-off area. Fear not. There are some sweet and lovable characters too. In a bid to boost the space station's เอ้ย research เอ้ย นี่มัน development, แมวชิง Trailblazers เชื่อ have been assigned an important mission. Nurture and care for the newly arrived. เดี๋ยวนะข้างบนคือชิงเชื่อตรงกลางคือม้าข้างล่างคือ I'm counting on you, Trailblazer There won't be เป็น any แมวถังขยะ accidents or anomalies this time, right? Probably not. โว้ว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 นี่เราต้องมาปลูกอะไร In นะ the Critter Pick scavenging event, Trailblazers can เอ้ย choose หม้อ their นี่มัน adventuring ทำไม goals มันเหมือนหม้อหุง according to ข้าว their หรือ adventuring มองอย่างเหมือนโถ They ส้วม can ไง learn มั้ง cultivation specifics and successfully raise a variety of delightful little creatures. Seeing these little critters explore and frolic through the cabin is เอ้ย enough to put แมว a smile กุ้ยไหน on แม the ว face กราฟ of ก้า every Trailblazer. Affirmative. แมว It results แมว in เบลด gratifying emotional แมวดัน and ถึง physical ตั้งอยู่ responses. ฉากเดียวกันด้วยนะ Conclusion, a profoundly ingenious construct. Aside from the normal varieties, the cultivation process might even result in mutations and special breeds. And just between us, during the event, Trailblazers have the chance to transform into อ้าว and เล่นเป็น experience เปปปี้ด้วย what เหรอ it's like to be Peppy. Interesting. อะไรเนี่ย Animal Simulator เหรอ I should แพทนี้ add a transformation feature to the มีแต่หมา simulated แมว universe. Speaking of the simulated universe, this โอ้ซิมใหม่เหรอ update is a real game changer with significant เพิ่ม new อัลกอริทึม features. ใหม่ Version 1.6 will add another fresh update to the simulated universe with brand new DLC, Gold and Gears. Ron May played a major role in this update. Indeed,
In simulated universe Golden Gears, Ron May has developed a simulated noose น่าจะเป็นหนึ่งในอีเวนต์หนึ่งที่ถอดสมองเหมือน 1.5 มั้งผมมีความรู้สึกงั้น Emperor Rupert was a computer that became self-aware and subsequently drew Noose's gaze, becoming the 27th member of the Genius Society. โนสน่าจะปัญญาปะ Emperor and initiated the widely known Machine Empire crisis, the First Emperor's War. The war serves as an excellent historical แพทนี้มี source แต่หมาแมว for Ionic research. This latest update adds the path No, of wasn't erudition Kayla. and daringly experiments with separating Hey. dice from paths. The dice come with มี 6 พาร์ท slots ใหม่ for มาแล้วเหรอ equipping พาร์ท various ปัญญา dice เลย face วะ effects. By collecting Trailblaze secrets, you can unlock even more dice face effects. As Trailblazers delve deeper into the challenges, ตาย they can ซิมแมลง acquire ผมยัง more เล่นไม่จบเลย powerful dice faces and unlock new ways to play. Trailblazers can swap out the faces on their dice, combining effects from multiple paths to create unprecedented, powerful buff combinations. For example, when using Kafka, even if the initial path selected is the Nihility, you can มี create พาร์ทใหม่ diverse มา effects by strategically combining different dice faces. You could assemble a die that allows you to leap over tiles, or one that yields higher rewards in แต่มัน battles, or one that incorporates both แต่ถือว่าดีสำหรับผู้เล่นที่ Golden Gears and voila! ผู้เล่นเอ็นเกมมากนะผมรู้สึกว่ามันก็เพิ่มคอนเทนต์เอ็นเกมมาเรื่อยๆเลย Unlock different talents and increase your combat gains. In other words, Neuron it mirrors network. the ability tree found in the simulated universe. Get ready for a thrilling addition to version ทำไมตัวละครที่เล่นอยู่ต้องเป็นหัว simulated universe, the intracognition system. When moving across the simulated universe board, Eventใหม่ subconscious changes may be triggered, leading to diverse story paths. ทำไมพระอาทิตย์เป็นร้องไห้อยู่วะ Trailblazers can compile all the storylines through continuous อะไรวะเนี่ย gameplay, ultimately unlocking the enigmatic secrets of the eons. Count your blessings. A อะไรวะ new เนี่ย simulated universe to explore. Trailblazers, Mechanical I'll be City waiting for you at the Hair usual Salon ฮะ Now that we've covered the major updates in the simulated universe, it's time to talk about a special invite. In version 1.6, อีเวนต์ใหม่เหรอ Trailblazers will receive an invitation from the Department of Ecology อะไร to อะเหมือน participate ไป in ตรวจหมอฟัน a special ไปตรวจ test. ฟันอะไรอย่างเงี้ย The เหรอ Department of แล้วเข้าอุ Ecology. โมงค์ What's the mission this time? This test involves battling illusionary enemies that are conjured เฮ้ย through scent สอบทรายอีกแล้ว Each distinct scent plugin yields different test outcomes. นี่ 1.6 นะยังไม่พ้นอีกเหรอ Basic test and subsequently unlock despair mode. ไอ้บ้าเอ้ย Mode. I hear Trailblazers are seasoned trash can explorers. เอาน้องมามึงเอาน้องมาฆ่าไม่รู้กี่รอบแล้วเนี่ย Don't be so ขยี้ไม่พอ sure. อีกเหรอ The difficulty curve isn't for the faint of heart. Which is why we'd like to remind all Trailblazers that the illusions created by these scents differ from regular enemies. Make sure you're well prepared before engaging in battle. Example: deploy distinct scent plugins before Scent commencing plugin คือ the อะไรอะ simulated trial to attain varied bonuses in battle. That's right. Immerse yourself in your อ่า favorite scent. คุณหมามา Say สายลับเปิด cedarwood. หล่นเมย์ไหม You might just ใช่ encounter some familiar แต่ friends. ถ้าไม่เปิดไม่ได้ก็ A อาจจะต้องขายไต garlic-flavored abundant ebon deer? That sounds delicious. Hey, snap out of it. Need I remind everyone? อ้าว The scents may be เจอผาด tempting, but ทำไม it's นายไป crucial to exercise เข้าไปอยู่ self-control. ฝั่งเดียวกับโคโคเลียแล้วอะ Version 1.6 will also see the return of the planar fisher and realm of the strange รับรางวัล 2 เท่าใน During these Simulated events, Universe successfully challenging the simulated universe and Cavern of Corrosion will yield double rewards for a set number of times. Conclusion: ก็คือผมไม่มีปัญหากับเรื่องแย่งชิงมันกระสอบทรายนะแต่ผมรู้สึกว่ามันถี่มากเลยอะมันถี่จนแบบว่า เหมือนจด He recently acquired a talking parrot called จดเทรดมาร์กได้แล้วอะว่าแบบ Blur Truth แย่งชิงกระสอบทรายของฮงไคสตาร์เรลอะไรเงี้ย Isn't it? Pure Fiction Slander. ไอ้นี่อีกแล้วเหรอไอ้ชี้แย่นี่อีกแล้วเหรอไอ้เล่าเรื่องปัญญาอ่อนเนี่ยนะ Conversation with Mr. Cien and his talking parrot to experience the brand new permanent challenge mode, Pure Fiction. อีเวนต์ซิมคิดว่าน่าจะอยู่ถาวรแหละ เพราะว่าซิมแมลงยังไม่ผ่านเลย ผมว่ามันเป็นคอนเทนต์เอ็นเกมอะ Exactly. In Pure Fiction, defeating an enemy will cause it to respawn immediately, and Trailblazers earn โอ้ points อะไรวะ every เนี่ย time ตุ้ม they ตาม deal ตุ้มตาม damage to or defeat an enemy.
At the end of โอ้ each battle, the highest score achieved in that challenge will be ผมมีความรู้สึกว่าอีเวนต์นี้มันแอบขายพาร์ทปัญญาเยอะนะทั้งเนื้อเรื่องทั้งเกมเพลย์เลย Each phase of pure fiction comes with its own set of buff effects for trailblazers to choose from. เห็นอันเจนติบ้างหน่อยผมรู้สึกว่าอันเจนติมันมาเร็วไปเร็วเกิน Observation indicates that high scores hinge on the right cure. Conclusion. Consider the nature of enemies and available buff effects when selecting your formation and battle strategy. Goodness said it better myself. A quick update, folks. In each phase of pure fiction, you can bag แต่มันน่าจะต้องแก้มิสเตอร์ซีแยนนั่นแหละเพราะว่าครั้งที่แล้วฟีดแบ็กไม่ค่อยดีเท่าไหร่ตัวมันน่ารำคาญอ๋อได้ลิงก์ฟรีวะแต่ลิงก์ผมน่าจะครบแล้วมั้ง You heard it here first. In version 1.6, Forgotten Hall, Memory of Chaos is set to expand with stages 11 and 12. ใช่เขาบอกว่ามันจะขยายเป็นขยายม็อกเป็นถึงชั้น11 12 Combine that with the first 10 stages, and you're looking at a grand total of 720 stellar jades. Trailblazers who complete these two permanent challenge modes can เพิ่ม also ชั้น earn มากขึ้นถามว่าผ่านไหมก็ไม่รู้เหมือนกัน in exchange for items like self-modeling resin and ไม่ผ่านก็เท่านั้นวะ Sounds neat. But are Trailblazers seriously expected to take on more permanent Enigma challenges in each deep time space. there's a new version? That's gonna eat into our simulated universe testing time, you know. เพิ่มขยายแล้วเพิ่มเพชรไหมเพิ่ม These two permanent game แต่ถ้าคุณเล่นไม่ผ่านก็มีค่าเท่านั้น in the update schedule. From version 1.6 onwards, มีตารางแล้วเหรอ Memory of Chaos and Pure Fiction will be updated in rotation. อ๋อ Every โอเค Memory of Chaos update will be followed Pure Fiction นี่นานนะเนี่ย by a Pure Fiction event. Subsequently, 2 weeks after that, a new Memory of Chaos น่าสน will ใจ start. การจัดตารางใหม่ 3 such updates, meaning that Trailblazers ยังไม่เคยได้30 ดาวแล้วผมก็ยังไม่เคยได้ 2,160 stellar jades ผมมากสุด across 27 the Forgotten Hall and Pure Fiction events. In addition, the availability of each phase of Memory of Chaos will be extended from 2 weeks to 6 weeks. This means that when a new phase of Memory of Chaos starts, the previous phase ตาราง will ถือ still ว่า be โอเค available. นะเพราะว่าช่วงแรกๆมันต้องยืด The same ยาว is ๆ also แล้วก็ช่วงท้ายๆมันก็ต้อง true สั้น for fiction. Ergo, Trailblazers will have more time to plan their character leveling and to experience challenge gameplay. You got it. And I almost forgot about another significant new feature in version 1.6. Get ready for the Forgotten Hall auto clear function. After the Forgotten 1.6 Hall update, auto clear Trailblazers can directly challenge the highest Memory of Chaos stage they previously cleared with 3 stars. Upon achieving a 3-star victory, they instantly receive all rewards from the preceding stages. ฮะ Just a heads up. ก็คือ that ถ้า stage 7 is สเตจ currently ไหน the ก่อนอันนี้ที่เคย highest เคลียร์แล้วได้ stage 3 ดาวแล้วก็คือส start คิป their ได้เลยเหรอ Whoa, in other words, as long as I've achieved a 3-star victory in stage 7, and I attain the same victory in any given Forgotten Hall Memory of Chaos update, I can get my hands on rewards for the previous 6 อ๋อ stages. ต่ำกว่า Precisely. Another Trailblazer time saver. ก็ That's not all. ก็ถือว่าโอเค Update will further นะ improve ถ้าสำหรับคนที่แบบ end game แล้วเพราะว่า setup in ถ้า Forgotten จากประสบการณ์ส่วนตัวของผมเองก็คือ Trailblazers progress through stages of 1 ถึง Forgotten 7 Hall Memory of 1 ถึง 6 หรือ 1 ถึง 7 นั่นแหละ Team คือเปิด setup ออ on the โต้เอาเลย previous stage will be carried over แล้วค่อยมาตึงตอน 8 Plus, 9 10 อะไรอย่างเงี้ยแล้วยิ่งตอนนี้เขาเพิ่มเป็น 11 12 แล้วด้วย Lineups can be adjusted at the drop of a hat. ก็ถือว่าเซฟเวลาได้ดีแต่ It ก็มันก็ seems ถือ that ว่า optimizing Trailblazer experience is a firm priority. Absolutely. And guess what else? Version 1.6 will also ease the completion difficulty of daily training, allowing Trailblazers to claim rewards with less effort. Additionally, we've introduced a time-limited unlock feature for certain material stages. ทำภารกิจประจำวันง่ายขึ้นเหรอ Require further explanation? Simply put, even if Trailblazers haven't explored the latest maps, they can still challenge certain material stages to gather leveling materials for their characters. อันนี้ยังไงนะ And of course, where would 1.6 เดี๋ยว be กลับไป without ดูอีกทีหนึง the ever-exciting ฟังไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่ Participate แต่ in the Gift of Odyssey เกม event กำลังแบบว่า allows Trailblazers to get their hands on เหมือนกำลังประกาศกล้าวว่าฉันไม่ต้องเป็นเกมอันดับ 1 ของเธอ แต่ว่าฉันขอครองใจเป็นเกมอันดับ 2 Indubitably. I saw it coming. Alrighty. It's that time already, folks. A big shout out to all our Trailblazers for their incredible love and support.
Honkai Star Rail recently garnered incredible awards and มัน nominations. ค่อนข้างตี On behalf of the project team, ตลาดดีสำหรับคนที่ไม่ค่อยมีเวลาเล่นอ่ะ extend our gratitude. Pardon the interruption. You are now speaking with Veritas Ratio. Huh? It has นี่เสียง come ด็อก to เตอร์ my attention that your broadcast today touched on certain warp arrangements in connection with myself. If I may be so bold, the current นี่กะ arrangements จะให้เข้าวันละ are 5 นาทีอ่ะ Dr. น่าจะเป็นอย่างนั้น the dissemination and sharing of knowledge, as well as truth. ผมรู้สึกว่าทิศทางเขามันเริ่มชัดเจนมากขึ้น ที่บอกว่า In my esteemed ฉันขอครองใจเกมอันดับ 2 ของเธอ ไม่เป็นอันดับ 1 ก็ได้ education. When version 1.6's Pantaray Event Warp becomes available, every Trailblazer who has unlocked the mail feature shall receive, via mail, one limited 5-star character Dr. Ratio. That is to say, me. Through sheer tyranny of will, I shall become ubiquitous. With this, I bid you farewell. อ๋อมาขายของ And we have it, folks. The esteemed Dr. Ratio. So, เฮ้ย สรุปของจริงเหรอ covered all ฮะ the ให้ content ฟรีจริงเหรอ of 1.6. Thank you เฮ้ย once again ไม่นึกว่า to our ขายของ three เฉยๆมันให้จริงเหรอวะ geniuses for their support. Pay for free login to get limited file Don't go what anywhere just yet now. Stay tuned for an IPM Hey! bonus program. แจกฟรีเหรอ Here comes Sunday. I thought it was Friday today. เฮ้ยไม่แอลแล้ว แต่มันยูเลยตอนเนี้ย PC not rest What? at the weekend? Right? That's 2 full days of simulated universe testing. เฮ้ยไม่ใจปั้มจังวะ Trailblazers? You know what to do. I'm not talking about the weekend, y'all. I'm talking about our next special guest. next special guest what งงอยู่ดีเขาก็โผล่มาแล้วก็บอกว่าเฮ้ยทุกคนไปกดรับฟรีได้นะ แล้วก็ไปเฮ้ยนี่มันกิกะแชทนี่ว่ะง่ายๆอย่างนี้เลยเหรอ งงเลย โอเคด็อกเตอร์เลโชคือผมโอเคมากนะเพราะว่าของฟรีมันโอเคอยู่แล้วแต่ว่าผมก็ชอบด็อกเตอร์เหมือนกันเพราะว่าตัวมันแบบเขาเรียกอะไรอะหล่อเสีย Ladies เสียดายความหล่อ and gentlemen, good evening and welcome to the Family's Charmony Festival Conference. I'm your host, Albert. This once in an amber era event We won, is I still near can't at believe. hand, and the eyes of the universe are fixed firmly on the planet of festivities, Penacony. Tonight, we'll be อ๋อ bringing ประกาศ you all เป็น the คนนี้แล้วก็มี latest on เกสใหม่เหรอ Charmony เมื่อกี้เห็นบอก First, let's อย่า give บอก a นะ round ว่า of applause Black and Swan welcome the organizer หรือว่า of the Alkelon festival and representative of the family in Penacony, Mr. Sunday. Good evening, Hey! dear viewers. I ใครวะ am Sunday. ให้เปิดโตใหม่อย่างนี้เลยเหรอ Your presence here lights up our humble studio. You are ตัว too ผู้ชายบ้าง kind, Mr. Owlbert. If it were not for the IPM's generous invitation, I would not have had this opportunity to introduce your audience to our festival, nor its เฮ้ย location. รออยู่แต่ต้องเห็นมันต้องเห็นอาร์ตเต็มอ่ะอันนี้มันเป็นร่างชิบิ Penacony is located in the หรือว่าเขามาจาก Astana Blue star Archive ว่าเขามี system. It is a holiday ห่วงข้างหลัง destination of universal repute, known to many as the planet of festivities. Our guests will be staying in the Reverie, a luxurious hotel where one may travel โรงแรมอีกแล้วเหรอ between reality แต่เราไม่เคยมีประสบการณ์ and ดีๆกับโรงแรมเกมนี้เลยนะ basking in dreams that มาถึงก็พักโรงแรมอีกแล้ว are uniquely yours. I'm curious, what makes this festival different from the previous ones? Charmony Festival is a Penacony tradition with a long history. ตัวใหม่จากดาวใหม่แน่นอน To achieve เขา something ประกาศแล้วว่าเป็น truly เกสมาจากเป็นคนนี้ The family on Penacony has, for the first time,
issued public invitations to various factions of นั่ the นน่ะดิ cosmos. อยู่ดี welcoming แจก them to 5 ดาวฟรี partake แล้วไม่ in ใช่ our 5 ดาวแบบ magnificent ตู้ธรรม ceremony. ดานะเป็นตู้ลิมิเต็ดด้วย Members of the 5 great บ้า families, ไปแล้ว which together make up the family on มาอยู่ดี Penacony, แบบ as รวย well as staff ขึ้น members มา of the Reverie, are united in welcoming the universe to our home. Rumor has it that your sister, the cosmic superstar Miss Robin, is set to perform at the ceremony. พูดถึง You โร heard บินด้วย correctly. On behalf of the family, นี่ก็ตัวใหม่นี่ Robin will be singing at the opening of the festival Wow. in honor of the Eon of Harmony. My sister has already arrived in Penacony, and dress rehearsals are well underway. Our guests are in for ชุด quite มัน the ส show. วย Miss นะ Robin's participation will undoubtedly make the ceremony all the more dazzling. แต่อยากเห็นอะไรที่นอกเหนือจากการเปิดไหล่เกาะอกแล้วก็เปิดข้างบ้างอะ About the festival's preparations. All manner of preparations are unfolding as we speak. ไอ้นี่ผู้ชายใช่ไหม These renovation works are drawing to a close, and so too is its human resources overhaul. Our level of service will be better than ever. Separately, we have introduced performers ไม่ and service ปล่อย personnel รัวๆ from เลยวะ the Iris family to Penacony's Fireflies. principal scenic areas and leisure facilities. I'm sure they will help our guests to feel right at home. Needless to say, เฮ้ย safety is our primary กา concern. ลเกอร์ And so, the devoted and courageous Bloodhound family will be responsible for security at เอ the อ festival. ดูดีว่ะตัวนี้ Danger does not exist in Penacony's dreams. เราว่าแซมจะโผล่ The มาปะ family promises that the safety of every guest is guaranteed. Of course, the ดุก family อินเฟอร์ is โน also โอ้ตัวโคตรเท่เลย perhaps you are a member of the Annihilation Gang, or even the Stellaron เอา Hunters. อย่าค้างดิเอาหมุนเฉย If you cherish dreams and uphold benevolence, Penacony welcomes your arrival. โย่ Since issuing the invitations, we have received many replies from ทำไม various organizations. รู้สึกว่า throughout ตัว the ผู้หญิงมัน universe. ชุดมันแอบซ้ำๆช่วงครึ่งบน แล้ว Will be the พอ first time we มาเป็น are ผู้ชายปุ๊บก็คือแบบ publishing the guest list. โคตรยูนิคเลยแต่ละตัว All in the service of the preservation, the Amber Lord. กรมสรรพากรว่าไง He's an executive from the IPC Strategic Investment Department and a member of the legendary มาแล้วอเวนเจอรีน Mr. Adventurine. โอ้นี่มันสายการพนันเนี่ย Establish and connect. สายเดียวกับชิงเช่ Together, the name is carry forward the trailblazing will of Akavili and build bridges between the stars. The navigator of the Astral Express, Miss Himeko. Himeko, along with the entire crew, will soon be gracing Penacony with their presence. Trading knowledge for wisdom, calculating wealth with อันนี้เหมือนมาทวน boldness, แก๊ง and แต่ละแก๊ง transcending เหรอ individual limitations through an academic network of shared resources. The renowned scholar of the Intelligentsia Guild, Dr. Faraday. ด็อกเตอร์ W เลโช Therefore we are. And Garden of memories are Recollection existence. She's มา committed to safeguarding and sharing these Black memories Swan ใช่ไหม and able to journey beyond the corporeal into the cosmos. Hails from the Garden of Recollection. Oh my God. It's none other than the memo Oh my keeper God ทำไม herself, Miss ทำไม Black ไลฟ์โค้ด Swan. สวยจัง In the uncaring expanse of the cosmos, elation exists as a ball. ทีมอาฮะ Forever resilient, Hanabi. never disheartened, ceaselessly untearful, endlessly present, and here representing เอ้ the ยทำไมผมมองตา ไอจุดข้างล่างเป็นลูกกระต่ายกัน journeying from one planet to another, upholding justice, ล่าสัง eradicating หาร evil, and then doing it all ใคร over อ่ะ again. ด็อกเตอร์ก็ไปแล้วนี่หว่า Been away from the spotlight for too long. เตเล่ Representing the Galaxy Rangers, Miss เอ้ยสรุปอาคิรอนมันเป็นเดอะฮันเหรอ ก็เหมือนเซเล่เลยวะยิ่งตัวดีไซน์มันโคตรเหมือนเซเล่เลย Family, I hereby warmly welcome our guests to participate in this, our grand celebration. Penacony awaits you. สรุปเพนโคนี่มันดาวมันเป็นธีมอะไรวะ มันไม่ใช่นักโทษเหรอทำไมทุกคนมันแต่งตัวอย่างกับเมืองน้ำในเกนชิน เฮ้ย นี่มันไซเบอร์พังเหรอ วะเอาจบอย่างงงงดิ ผมก็งง อ๋อเขาก็แปะโค้ดให้เหมือนกันนี่หว่าอะไรวะ ความไบโอช็อกเมืองใต้น้ำนิดนึง จบแล้ววะ
จบอย่างงงๆ ปล่อยให้เรางงๆ ยังอึ้งกับเขาแจกฟรีอันนี้ไม่หายเลย The esteemed Dr. All the แค่ล็อกอินก็รับไปเลยคาแรคเตอร์5 สตาร์แบบลิมิเต็ดด็อกเตอร์เลโชเราไม่ได้ตาฝาดเทม for free what ทำไมเกมใจดีอย่างเงี้ยแค่ล็อกอินก็ได้แล้ว แค่ล็อกอินก็ได้แล้วไม่ต้องเล่นอะไรเลยเหรอ ง่ายไปเปล่าวะโอเคครับทุกคนเดี๋ยวผมรีบไปตัดคลิปจะได้มาทำสรุป แล้วก็ขอไปนั่งช็อกนิดนึงนะครับ ข้อมูลเยอะมาก ทั้งเรื่องแจกฟรีเรื่องอะไรวะมันเขาปรับ quality of life อีกแล้ว แล้วก็ประกาศตัวใหม่รัวๆเลยทำใจไม่ทันนะครับ ก็น่าจะจบแค่นี้ก่อนไลฟ์นี้เดี๋ยวรีบไปตัดคลิปแล้วก็พรุ่งนี้น่าจะลงถ้าไม่ติดอะไรนะครับ ก็ขอบคุณมากนะครับทุกคนที่เข้ามาดูนะครับ หลังจากนี้ก็อาจจะส่งทุกคนไปช่องอื่นนะครับ มีใครว่างบ้างคุณออโต้น่าจะเหมือนทวนอยู่นะครับ ไม่เป็นไรเดี๋ยวน่าจะพอกันแค่นี้ละขอบคุณทุกคนมากครับที่เข้ามาดูเดี๋ยวผมไปละไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับงงมากขอบคุณทุกคนไม่พูดซ้ำไปซ้ำมาอีกแล้วไปจริงๆแล้ว